Ora e te iwi, ko Shane Jones te Minita Whakawhanake Rohe, ā, ia te wiki takarure mai anō ai ia ki te pae kōrero a Te Karere ki te whakatakoto i ōna whakaaro ki ngā take nui o te wā. E te matua, matua Shane, e mihi ana tēnā koe. Āe, kia ora anō tātou. E hoa, ā, te tūmanako ia i mātaki koe i tērā pūrongo a Maiki Sherman e pā ana ki te hui ā-tau a te Pāti Māori inanahi. E hoa, kua hia marama rātou e noho pōkaikaha ana. Ki ō whakaaro i kite rānei rātou i tētahi rongoā, ētahi rongoā rānei mō ā rātou raru nui i roto i tā rātou hui inanahi? Āe, me pēnei te kōrero ko marara mārika ngā, ngā mema o te kāhui tōrangapū. Ā, tika ana koe kia mahara ki tētahi kupu nā ō tātou tūpuna ko te makatea. Nā, ka uru mai ko te ito ki waenga tonu i te rōpū tōrangapū, makatea haere, kātahi ka ngohengohe, ka ngaro haere ngā kaitautoko, ka iti haere hoki te nana i waenga tonu i te marea ki te tautoko i tētahi rōpū mehemea he tohetohe te āhuatanga o tēnā rōpū. Mm-hmm. Koa katoa ana e kōrero ana koe mō te mimititanga o te tautoko, nā te mea kua whakahokia a Mariameno ki te pāti i raro i te whakahau a te Kōti Teitei, kua tautoko hoki Te Tai Tokerau i a ia i roto i ngā kūrakurakutanga o te wā nei, engari ki ō whakaaro, Ka pērā tonu tā taua rohe tautoko i a Mariameno tae atu ki te kōwhiringa pōti o te motu a tērā tau, ka mimiti haere rānei te tautoko ki a ia, nā te mea, i te āhua nei kāre anō te Pāti Māori kia ki te rongoā e ahu whakamua ai rātou. Āe, ā, mā te wā e titiro, engari me mōhio tātou, kei konā te kanohi o te Rōpū Kākāriki, kei konā te kanohi o te Rōpū Reipa, ā, kei konā tērā toronga wāku a Mariameno, kore, tēnā pea ka whakaingoatia mai he tangata anō hei hāpai i te tū o te Pāti Māori, nā, ki te pērā tonu te tini o ngā kai tono, māku te kī, ka kongakonga haere te pōti. Nā, kore a JT e tuku i te, i tana taiaha kia heke ki raro. Māku anō e mea atu ki a tātou, ahakoa e hia rānei mano pakanga i roto i te kōti, e kore a JT e, e, e whakangāwari i a ia kia hoki mai ai a Mino ki te kore te kōti e whakahau Me pēnei te tū o te pāti. Koirā te tino pūtake o te raru ki ō whakaaro, Matua Shane, ko te ūpoko mārotanga o JT, tino kore rawa atu nei ia e heke iho, ahakoa e, e papahoro haere ana te whare o te Pāti Māori, tino kore rawa ia e tuku kia riro mā ētahi atu e ārahi e whakatū anō i te whare. Koirā te mate pea, ko te ūpoko mārotanga o te tangata nei o JT, tō hoa, taumuri. Māku mea atu ki a tātou, ina puta mai ai te tatau o ngā pōti, ā, meake nei ka puta e kore kāore he, he tohu, pēhea rānei te kaha o ngā pōti i waenga tonu i te marae i tēnei wā pū anō, ka tino heke rawa atu te Pāti Māori. Kāore au e kite ana me pēhea rānei te Pāti Māori e whakahauora i a rātou anō. Tēnā pē kātahi ka rua tūru ka ū tonu ki a rātou, engari nā runga i ngā tauwehewehe, māku anō e mea atu ki a tātou, tērā te rōpū Reipa e whanga ana me he raiona e hoa, i roto i te ururua ki te hamahama i ngā kūao e pahure mai ana pēnei me ētahi o te Pāti Māori. Me, me koutou anō hoki, Matua, me koutou anō hoki o Aotearoa tuatahi, e, e tatari ana hoki koutou me he raiona, e tatari ana koutou kia puta he hua ki a koutou i ngā raru o te Pāti Māori? E aroha ana au ki te, ki te hunga nā rātou i tautoko tērā pāti, tā te mea kīhai rātou i kite he pēnei te ito kei waenga tonu i te pāti. Ahakoa haunoki, Kāore au e kite ana he aha pū te kaupapa, he aha pū te take o rātou i pēnei ai te ngoto, te kino o te ngau, tētahi ki tētahi. Engari, tērā tētahi kupu i roto i a tātou te iwi Māori, ko tāu i opa ai, ka opaina ki runga i a koe. Kei wareware koe, tēnei te hunga nā rāua, ko rātou i mea, i whakamākenu i a māua ko Winitana, hei tā rātou ko te toto Māori kei a māua ko Winitana, he paruparu. He pokepoke, nā, ko hoki mai wēnā kōrero whakahahani ki te pokepoke i a rātou anō. Umm, hū, poropiti koia koe i tēnei ahiahi, matua, auahi ana, auahi ana. Nā, e kī ana koe, ā, kei te whakahōtaitai, kei te tāmi ngā kaunihera ā-takiwā nei i te hunga auaha nui me ō rātou whakaaro nui i roto i ō tātou hapori. Koia, me whakakore atu i ngā kaunihera ā-takiwā nei. He aha te mate o te pupuri i aua kaunihera? Kāre kore, he hua nui tonu tō aua kaunihera ki te marea i roto i ngā hapori. He aha te mate o te tuku kia, kia, kia memeha? He aha te hua o tēnā? Āe, āe, māku e mea atu ki a tātou, tinitini rawa ngā kaunihera kei waenga tonu i a tātou, me whakahiato. Ā, tērā wētahi o ngā kaunihera kei te ārai i ngā whakaaro, kei te whaka, kei, kei te haukoti i ngā whakaaro kia whakaranea ā, kia whakawhanaketia, ā, ko ngā rawa me ngā huatau kei tēnā rohe, kei tēnā rohe. Ehara i te mea ko ngā tikanga me ngā pīkauranga kei te tuara o tēnā kaunihera, o tēnā kaunihera ka whakakorea, engari ka kimihia, ka rapua me pēhea rānei tētahi waka hou, me pēhea rānei tētahi whare āhua rahi ake i ngā kaunihera nei, e whakatūngia ai kia kotahi mai ai ko ngā kaunihera ā-takiwā, ko ngā kaunihera ā-rohe. He oti te raru me wānanga, me tuku i tēnei kōrero, tēnei take kia whiriwhiria hei roto i ngā marama takoto tata ake nei. Ā, mā te wā titiro pene e taea te whakature i mua i te tukunga pōti, Engari kia mahara tātou, ā tērā tau, ka rere te pakanga, ka riro ngā pōti ā wai rānei, nā tērā māua ko taku hoa, a Winitana e whakamaroro ana māua i a māua kia pakari ai māua mō te marae o te, o te, o te tohetohe ā torangapū e mara. Whū, ka mau te wehi e hoa. Nā, ko tā tāua kōrero whakamutunga tēnei mō te tau 2025 e te matua. Tēnā, kei hea koe a ngā wiki nei ahu atu ana ki te Kirihimete me te huringa o te tau, kei hea koutou ko te whānau, he aha te mahi hei whakamānawa, hei whakanui i te Kirihimete me te huringa o te tau? Āe nā, mātou ko te whānau me ā māua mokopuna e eke ana i te 20 te tinitini, nā, ko te whakahuihuitia katoangia mātou, ā, taku māmā, ōna tau 87 pea, nā, ko te māmā o taku hoa rangatira, 80 noa atu, piki hākari, ā, horakau tawhiti atu ana i te moana, mau haere i ngā mokopuna whakakaukau ai, ā, te ingoa o tērā wāhi ko Koikoiā. Ā, ingoa tērā mō tētahi manu e rere mai ana i rāwāhi, nā, ko te wāhi ka hūhī mārika mātou, ko te wāhi pū anō, ko te whakatātare. Nā, mōhio ana koe he aha te tikanga o tērā kōrero, me whakamau te titiro, me āta mātakitaki i te tangata ko tēhea te huarahi hei whaiwhai māna, nē, ko ētena te whakatātare mō te Kirihimete, me te whakatātare mō te tau hou, e mara. Ka rawe, Matua. Mihi nui ana te karere ki a koe i ō kōrero katoa kua horahia mai nei e koe i roto i te roanga o tēnei tau ngā manaakitanga ki a koutou katoa ko te whānau tae atu ki te wā e tūtaki anō ai tāua i runga i te karere e hoa, mihi ana ki a koe. Kia ora, tēnā tātou katoa.